Croeso I ni ym Brwsel wythnos hon, yr wythnos ola cyn y Pasg, ond dim ond di llun dyn ni'n cael fel gwyliau Pasg, felly byddwn ni nôl yn y gwaith di Mawrth. Ond mae Evans arall wedi bod yma ym Brwsel wythnos hon, sef Steffan Evans. Mae wedi dod yma i weld beth dyn ni'n gwneud, beth mae'r Senedd yn gwneud, beth yw'r gwaith a pwysigrwydd cael cynrychiolaeth I Gymru yma ym Brwsel. Felly, Steffan, dweud rhywbeth amdano ti dy hun a beth wyt ti'n gwneud pan wyt ti wedi dewis dod yma? Wel, fi'n reiddiol o Gaerfyrddin, ond fi nawr wedi bod yn student gyfraith yn Gaerdydd am 2 blynedd. A ges i'r cyfle trwy'r Coleg Cymraeg I cysylltu â chi ar Dymas fan hyn. A mae wedi bod yn brofiad grêt I weld pa effaith mae Senedd Ewrop yn cael arno ni yn Gymru a fel mae'n effeithio ar y gyfraith o ran yn addysg I, ond hefyd o ran mae da fi diddordeb yn gwleidyddiaeth a gweld sure mae pethau'n digwydd yma yn Brwsel. Ydy wahanol I beth oedd ti'n disgwyl? Mae sicr yn fwy o faint na ffyn i'n disgwyl. O'n I yn ymwybodol o wneud yn coleg bod beth o fethau ffyn Senedd Ewrop, ond eto mae wedi bod yn sioc o faint o stwff mae chi'n neud fel aelod a mae'r comisiwn a pawb yn neud yma. Ond fel rhywun sy'n astudio'r gyfraith, ti wedi gweld hefyd pa mor bwysig yw'r gyfraith i'r gwaith dyn ni'n neud yma? Do. A hefyd yn sylweddoli beth yw effaith ar y gwaith o'r cynulliad a'r Senedd Mae Steffan yn neud, achos mae gyd yn perthyn i'w gilydd, so chi ddim chi deall un rhan heb deall y rhan arall. Mae'n union. Wyt ti'n gweld dy hun falle yn dod I weithio ym Brwsel yn y dyfodol, neu yn mynd mewn I wleidyddiaeth falle? Sa'n gwybod, wel, cyfraith gwleidyddol sy'n diddori fi. So, yn sicr gwaith falle I wneud yn y pwnc, so'n siŵr os byddwn ni moyn bod yn wleidydd, ond yn sicr yn gweithio fewn y maes yn bendant, ie. Da iawn, wel diolch I ti am ddod yma ac gobeithio bod e'n helpu yn y dyfodol. Diolch yn fawr.